Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantateje. တွက်၍မရ များလှသောမြောင် ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမနွယ်ဘွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် Dīpaṅkarapādamūle taramānagavāma၌ ပွင့်ညါထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တစ်ပါးဝင်သည့် Dīpaṅkara မြတ်စွာသနင့်ခြေတော်ရင်း၌ Niyatamālaṃ ရသေ့သုမေဓဖြစ်စဉ်ခါက သရကို မွန်းလွန်ကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်တရာခင်းသဖြင့် ရှင်မြတ်စွာဒီပင်ကရာက Gavā bhadda နောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတစ်ဆူဖြစ်လိမ့်ဟု၍ ခွန်းကျူးချိုးမြနှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ဘွဲ့တံဆိပ်အောင်ပန်းတော်ကို Pilaṇḍehitvāna ရသော်လောင်းလျာသုမိတ္တာနှင့် မကွာအတူ ပဌနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ်ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ Gabbhāsatthā sahassādhikāni ကမ္ဘာတွက်ကိန်းတစ်သိန်းအလွန်ရှိကုန်သော Cattāri အသင်္ချေယ နီ လေးအသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး Samatiṃsa pāramiyo ဒါနအစများလှပောရဲ့ 30 အညီပါရမီတော်တို့ကို Pūretvā အယဝလအမျှအားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သန်းကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ Antimabhave ဒီပင်ကရာမြတ်စွာကျူနှိပ် ဗျာဒိတ်တော်လာ Gabbhā bhadda အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ Deviyā ကပိလပြည်ရှင် ဘုရင်သုဒ္ဓေါဒန နတ်မတောင်ညါခြောက်ပြေးကွာသည် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထိုထားသောင်းရွှေပြား၏ Kusimī သန့်ရှင်းသိမ်မွေ့ဝမ်းကြာတိုက်၌ Vasitvā ဘိုးတော်သက်ကျ အင်္စနာမင်း ဖြိုကြွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စိုညိုညို တောလုံးစိုသည် ဝါစိုလပြည့်ကြွက်မင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်ဒေ စွဲနေစံပျော် ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုမ္ဗနီဝနေ နှစ်မြို့တော်သုံး ပရုံးကျင်းငယ် ထွေကရှက်၍ ပြန်တဲ့ရင်ကျူးလွန်ပျော်မြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီပွင့်ဖူးစီသည် လုမ္ဗနီသာမောအင်ဂျင်တို့၌ Vijayitvā 68 ခု ရတုသာယာဝိသာခာနှင့် တန်ခါတိမ်မုံစံတွေ့ကြုံသာ ကဆုန်လပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာနတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်းရန်ခညောင်း၍ တသောင်းလောကရပဲ့တင်ထက်လျက် နှံစာကျော်ကျူးသူထက်ထူအောင် မိရှုသန့်စင်ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝတ္တကာလေ 16 နှစ်သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160,000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရန်လျက် ရမ္မသုဘာသုရမ္မဟု ထွန်းပပျိုးပြောင်နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်စာနတ်ဓမြသို့ ဘဒ္ဒကင်္စနာဘိမှ ရွှေလောင်းမင်းရသော်နှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမျှနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက်ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီးဖြူသကြားတူလျင် စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထီးဖုံးမိနေလားမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို anubhāvayitvā 13 နှစ်မျှ အားရရွှင်ပျော်စံစားတော်မူပြီး၍ ekapuṇṇattassa vase တောထွက်ဖို့ရာ ချိန်တန် သင့်မြတ်ကာရကရာသီ ပါရမီဆွန်နုတ် သက်ရွယ်တော် 20 ကိုသို့ pāṭi တရွေ့ရွေ့ ကြီးမြောက်၍ ရောက်တော်မူလတည်ရှိသော catūrānimitte သူအိုသူနာသူသေတခန်း ရဟန်းတချပ်လေးပါးသော နိမိတ်ကြီးတို့ကို ṭhitvā ဥယျာဉ်ကစားရန် ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် nibbindhitvāna ထီတော်နန်းတော် ကျင်ခန်းတော်၌ မပျော်မမွေ့ ငြီးငွေ့တော်မူလှသည်ဖြစ်၍ nikkhamanto 97 ခုရတု ရွှင်ဆိုဝါဆို ပုဏ္ဏမ ဗျက္ဂဒိဏ ဆွေကျင်ရာမှ သီချာမျက်ရှု ရာဟုဖုံးဟေဖွာသနေ့ပင် မမွေ့နိုင်အောင် သံဝေဆောင်၍ သန်းခေါင်ကာလတိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စည်တော်ယာဉ်လှ ကန္တကနှင့် နတ်မောခွာရှောင်တော်မူသောသို့ ရောက်အောင်မပျက် ထွဲကြည့်ထွက်တော်မူလျက် pāvisitvā ဘဒ္ဒကဉ္စန အလှမျက်ဖျော် ယသောကျင်ဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ရတနာ ဆန်းကေသားကို တွဲတာမထား ပယ်ကာရှားလျက် ထဲဖျားပြမှာ ကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနန်းမူရာ စွန့်ပစ်ခံလျှင် ကြည်သာရွှင်လန်း တောမြိုင်နာမှ ရဟန်းပြုတော်မူပြီး၍ ဆာဘာသာနီ နန်းနှင့်မနီ ထီးနှင့်ဝေးကွာ တောမြိုင်သာဝဲ သင်္ချာတွက်စစ် 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနီ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုန်ခံအောင် ပင်မဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည့် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို saritvāna သွေးသားခန်းခြောက် အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့ နောက်မတွန့်မဲ သက်စွန့်ကြိုးပမ်း ဖြည့်စွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ pariyamāne avijahitatthānavāsī ရှေ့တည်နှောင်ပစ် အချက်အခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဗောဓိမန္တိုင်မြေ ဥဟုကိုင်၌ ပဉ္စမာရေ ဒေဝဗုဒ္ဓစသည် ဗျာမင်္ဂလာတို့ကို jitvā ပါရမီတော်မြတ် အရဟတ္တမေဓာသံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖျက်ခုတ်ထွင်းသုတ်သင်ရှင်းလင်း အောင်ပွဲခံလျက် အောင်သရေကျူးကျူး အောင်လံတော်လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံ လေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူသယံဘူးဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ဘဲ ဝေဖန်ပိုင်းခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မြတ်ရဲ့ဘုရားအဖြစ်သို့ patvā ရသုံးခုကြုံ ကဆုန်လပြည့် ဆင်းမင်းနေ့၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူရောက်တော်မူပြီး၍ ဣသိပတနေ ဣသိပတနာအမည်ရသော မိဂရာယေ ဗောဓိမန္တိုင်မြေဥကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ ဆက်ရှည်ကွာ၍ ဗာရာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက် သားချင်းငတို့အသက်ပေးရ မိဂရာဝံ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစကံ ပွင့်ညါဆူဆူသယံဘူးတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမြတ်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရေတယီ ဝါဆိုလပြည့် စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟစ်ဖြာဖြင့် မဟာဝဂ္ဂီထေငါဟာမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များအမှုထား၍ ဟ ဟောကြားလျှင် ခွင့်ကျူးရင်တော်မူလေပြီ။ တံ ဂေါတမံ ထိုဂေါတမနွယ်ဖွား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို ahaṃ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် namāmi နှိုင်းဖွဲ့မမြင် ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်းစွဲမှ သရရဖြင့် လင်မြတ်ရိုး ကြိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှေးခုတ် ကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ māraṃ yakkhaṃ gajassoraṃ siṃsamānañca tissakaṃ nāgaṃ bakaṃ jinorjini hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ် မြတ်ဘုရားသည် mārañca ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တည်းစည်းပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရံ ဒါလမ်းမကျွမ်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဒ္ဓ ပုလင်းမြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပုလင်းတော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးလပိုင်းဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံ သောသောညံအောင် အသံဟေးကြွေး မယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း yakkhañca ဓာတ်မိုး လှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချ ရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွား နှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူးမင်းကို၎င်း gajañca အစွဲထဲ ချွတ်ယက်မွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ် အမုန်းညစ်၍ ရှင်ကျစ်သလင် သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ် ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုသတ်အငါ ရှေးရှုလာသည် နလဂိရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း sorañca တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူဇနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းတော မြိုင်နံငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက် ဓားဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓားရေးပြကာ သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း siṃsamānañca အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံ မကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လပ်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ siṃsamā ဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း tissakañca မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စက ပရပိုက်ကို၎င်း nāgañca ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးကာ အရိုးကြေမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း bakañca ဉာဏ်မြင့် ကင်းကွာ အတ္တသားဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တခိုးအယောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ဘကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း အဇိနိ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မာန်စွဲကိုချိုး သရပြုလျက် ရှိခိုးတုပ်ကွ ပြားပြားကျအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြားဖြင့်ဖုံးဟုံကျေးဇူးဂုဏ်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဟောကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေ တပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝစုံစွာ စုံတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādīnānubhāvena dunnimittarūpamaṅgalā dukkhuttarā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne iyā yato āgatānaṃ manopubbañjaṃ အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေ tumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ijjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittarā ca ဇနီးတစ်ပေါင်းစွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ်ဖွတ်လင်းတ ကြိုးဆိုးသမျှငှက်တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိမ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်းသတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်းအဆင်းဆိုးပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည်အရည်အသွင်းမကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာမကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dusarā ca လမ်းဆိုးယွန်းထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုးဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိတ်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ်ဆုံး ဘုတ်ကဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှမကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကြွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkhayakkhaṃsādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasā hi cintayentu sadevakā, suṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samattiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhūgabhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassā naṃ paṭiggaṇhantu yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhammayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto sessāpi ṭhānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa parissarāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ mācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarājakanugathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ garaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Ānākkhettamhi sabbattha sabbadhā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, ijjhapattehi me, sakyaputtrehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ vārivahā nibbintaṃ samuddaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃpaddhi nibbintaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammaphalaṃ sāretvā pubbake jine, tejabalamussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sese kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sabbupaddavā jalamaggayakkhā csorādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devārājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghahi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati. Bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokāyitaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Āvajjanehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vibhajitā janamatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi janamatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa janamatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā nātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca samuddaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallānūpetā cittanuviññāṇadharā. Byāmappabhāya suppatā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā ṭhitā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimmutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānaso vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti dakkhiṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsarattānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cimesatthā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mataṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taṃ yeva bhaṇāmetvāna sādaraṃ, saṃvaritvāna ābādhā, tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, tena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sā